Eresa tata. Karari chakaria. Chaka. Mbo- Mbori riswali nkweresera. Iswali buna rire rieri. Rire ring'a nki biology ng'aki esese. Bono esese inki egosokerera ome inki ekorasokerera omeme isiko. Esese egosokia oromeme isiko ase abanto baria batasometi biology tiga ndaba educate rero. Esese egosokia oromeme isiko yarusia riberera. Naki ekorusia riberera osmosis gose inki? Yaya eyio ekorokwa hibernation. Gose di gose diffusion. Diffusion. Hibernation ninki Buna obuse? ensagara ekohibernatia ekorara chitoro. Ekorara chitoro, chitoro chiria chianyiebi ng'a riberera ndirate. Ekorara chitoro. Ensagara. Eyio nensagara, Eh. eyio ne lizard, Eh. mono mono chiria chiremenyete ase edesert. Eh. Okonyora ekunchete rigena igoro iga aria ekirete kabisa, Eh. engaki ye- ye riberera. Eh. Igo bono ekorokwa hibernation. Ehe. Abanto baria bakorete biology mbamanyete amang'ana ayio, baria motakorete moende nainwe mosome.